Weh seh, Bob Marley pickney, Marcus Garvey pickney, Nanny pickney, Paul Bogle, Doctor, Taki, Haile Selassie pickney, Marcus Garvey pickney, wake up. Well, a deh so wi deh now. Every tub sit on its own bottom. Equal rights and justice stand for all. And every man have a right to do what he can do. So yuh see mi, food is your medicine, your medicine is your food. And the herbs are the healing of the nation. So remember this, my people. Wake up. Unu a sleep. Yeah? Yeah, a great man. A do great, great, great things. Yuh life yuh a save. Yep. Yuh life yuh a save. 'Cause mankind mek corona fi destroy life. And predict how much life a go destroy. But wi deh fi what? Save how much life wi can save. So, from ones and one wake up and get real and purify, your scanner seh purify. So now is that time wi have to purify all things. So wi a scan things now. Mi and Scanner, yuh know. And mi and Scanner link up now, yuh know. Wi a scan and wi a purify. Yeah, true, true, natural. Naturality. So if yuh nuh natural, yuh a go down. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Weh wi seh, Bob Marley pickney, Marcus Garvey pickney, Nanny pickney, Paul Bogle, Doctor, Taki, Haile Selassie pickney, Marcus Garvey pickney, wake up. Well, a deh so wi deh now. Every tub sit on its own bottom. Equal rights and justice stand for all. And every man have a right to do what he can do. So yuh see mi, food is your medicine, your medicine is your food. And the herbs are the healing of the nation. So remember this, my people. Wake up. Unu a sleep. Dem days deh over. Yuh go plant yuh own a food. Plant yuh own a thing. Give yuhself work. Yuh nuh wait fi nobody come give yuh work. Dat mean what? If nobody nuh feed yuh, yuh can't feed yuhself. Well, a so it look now, di way dat man now. White man and China a our pickney, wi a dem mama and papa. But wi seh a while ago, dem come from wi. So yuh mek yuh pickney a come feed yuh now. And a unruly pickney dem. Dem is dangerous right now. Wi call dem killer being. Yeah. And wi a cosmic being. Bob Marley seh, "Get up, stand up, Trench Town, wi deh. Stand up for your right." Remember Bob Marley again, old pirate deh rob I. And wi sick and tired of this ism and schism and talk about die and go to heaven in Jesus' name. Bob Marley tell yuh, yuh know, Almighty God is a living man. Unu a God, wake up, God. Yeah, so wi a go check Scanner. Yeah, wi a go check Scanner now. See? Check the real big man. Weh him name? Weh di man name? Scanner. Scanner. Look fi Scanner now, because one thing wi know seh, weh nuh dead nuh do what? Dash weh. Nuh dash weh, nuh call it up. So from Scanner have life, wi a go just revitalize, re-energize and re-what? Cycle. Cycle. What goes around comes around. Yeah. So life is everything. If yuh have life and yuh breathe breath, 'cause dat mek every man equal, yuh know, a thing called life. Sure. Breath. Sure. So Scanner a breathe, wi a go look fi Scanner, wi a go seh, "God a di healer, I'm the herbal man, mi a di cleaner." Wi a go clean Scanner and build Scanner. Alright? Yeah, so wi a look fi Scanner. Yeah, I love Scanner. This is all about life, yuh know. That's why wi a record it, and wi can see it. Seh, Yeah. life is a thing, it's real. God real and life real. So what wi a go do? Check Scanner. Yeah. Yeah, real big man. Ah, boy, mi a tell yuh. As yuh seh, when a dead, yuh can't dash weh. Well, yuh call mi di right time too, inna video. Wi just a video it and a walk go di right place and Scanner. Scanner, yuh deh? Aye, aye. Aye, aye, mi touch scanner and I give mi current and di light. 'Cause wi seh wi nuh dead, nuh do what? Dash weh. Nuh dash weh. All right, so. Yeah, make sure, man, make sure yuh tell dem, yuh know. All right, so. Because wi a go call, wi a go, hold on, scanner, yeah. Empress. Ayata. Ayata. I fly. X amount of life, yuh know? Yeah, man. Yeah, yeah. Yes, sir. Yeah, man, wi deh inna di place, yuh know? So, I rebuild. Mi get a man like him serious, so inna court right now. Yeah, move and get up. Yeah, set it back. Original, yuh know. Yeah. A life him seh, a social life. Social life. Yeah. So di real man deh, yuh know, Scanner dis. Yeah, Scanner. Yeah, yeah. Yeah, Herbal Man and Scanner. Scanner a talk pon di phone to di Empress, yeah. I look after him, yuh know. Yeah, yeah. And di Empress call mi. Yeah, 'cause she call mi and tell mi seh, yeah, come. Alright. Yuh understand? Yeah. Call mi. Get Scanner up and running. Get him up and running. Yeah, yeah. Yeah. So it's a Snaggerpuss. That's what mi seh, foundation. Yeah. Like di nature. Nature, I'm gonna deal with this certain, yeah, man. Nature. Cosmic energy. Yeah, whole pon nature fi life. Cosmic energy. Real energy. Energy fi life. Life. Social life, nuh put inna mi hand, just touch mi hand. Alright. So just feel di current go through yuh. Yeah. Extreme alive, yeah. Cosmic current. Yeah. True, yeah, true. Mi have a life, but him give mi an X amount a while ago. Alright, yeah. So. Yeah. Bob Marley pickney, Marcus pickney, Selassie I pickney. Wake up. Rise up, our time now. Nanny, Garvey, Paul Bogle. All a di warrior dem. Malachi, Selassie I. Aye, aye. Aye, aye. Umoja, a day of unity, Swahili language. Umoja, yeah. Day of unity, so oneness. Umoja. To Snagger Ranks. Yeah. To di world. Snagger. Yeah. Alright. Snagger seh life inna di whole world, yuh know. Yeah. Yeah, mama. Yeah, man. Highly blessed. X amount. Holy Emmanuel I King Selassie. Yeah. So wi a tell people dem seh, watch out. Wi nuh dead, nuh do what? Dash weh. Nuh dash weh. And wi a talk bout life, yuh know, to di highest of, highest of di highest. True, true. Highest of billions of millions. Alright, so what is life? Di breath. Yes, and once di breath inna di body, yuh have everything. Di goodie, di goodie. Di goodie, di goodie, alright. Di goodie, di goodie. A so mi know seh yuh current up. Yeah, yuh still a correct, yuh still a teach. Yeah, yuh hear mi seh yuh still a correct and yuh still a teach. Now mi seh body a while ago and seh no, man seh goodie, goodie, goodie. Goodie. A X amount of nation come. Yes. High structure right now. So right now is all about life and di whole concept. True, true. Psalms 91. He that dwell in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Shall be like a tree that planted by the river that never withered or faded away, but produce life and produce fruits in its season. 10,000 shall fall at your right hand and 10,000 at your left hand. And dat is a gwaan now, 'cause corona kill people everywhere. Corona have no respect fi no nation, no class, no creed, but it a kill. 'Cause a di time fi di earth cleanse itself, clean up, di planet a clean, Mama Nature a clean herself. Mama Earth a clean, so get out who fi get out, and who fi wake up, wake up. Who fi clean, get clean. Who fi build, get build. Who fi heal, get heal. Yeah, so life a do what? Be real and it a seal. Just like wi come fi look fi dis, di Haitian man, yuh know. Scanner. Scanner. Yuh hear him name? Scanner, 'cause yuh deh fi scan all things. All great things. All great things. So what? Di whole righteousness, righteousness. Yeah, man, strength and power. Now wi glad seh what? Dis way yuh talk wid a energy deh. A energy dat. 'Cause nuff man mi come look fi dem, can't even move or can't even, elder dem, and di big man dem, and di big man dem. Ayata, mi a go deal wid him and yuh call. What's her name? Nina? Yeah. Wah di Empress name? Nina. Nina. I see yuh though. Bless her, she a know. Yeah, so big up Nina. So big up Nina, 'cause yuh see Nina now, she a reach out and mi love dat, 'cause wi nuh see ones and one a reach out so, 'cause inna di corona thing, yuh know, mi a chant from man and seh people wah centralize, organize. Marcus teach I and Dada teach I and I that, yuh know, centralize and organize. So right now, wi a show ones and ones. So this corona thing yah is a killer and a man-made wickedness. A man-made wickedness, but wi know seh yuh have killer being and yuh have cosmic being. So wi know wi have cosmic being. Life being. Di cosmic being is di life being because di whole cosmic is heat, water and air. Particles, di molecules and di atoms are governed by what? Di nature of nature, di Netero, life, di Most High. Yeah, man, see, come chant to di man, seh weh yuh a seh to di video, 'cause this recording. Nature of life. X amount of billions of tons of life. Yeah, yeah. To di world. To di world. And for di world. And for di world. In this Iowa. In this Iowa. Everyone's a ones. Keep it real. And they are great one, isn't it? Yeah. Yeah. They are great one. They are the great, great, great things. Your life you are saving. Yep. Thanks. Your life you are saving. 'Cause mankind mek corona fi destroy life. And predict how much life a go destroy. But wi deh fi what? Save how much life wi can save. So, from ones and one wake up and get real and purify, yuh scanner seh purify. So now is that time wi have to purify all things. So wi a scan things up. Mi and Scanner, yuh know. And mi and Scanner link up now, yuh know. Wi a scan and wi a purify. Yeah, true, true, natural. Naturality. So if yuh nuh natural, yuh a go down. Yuh a go go down wid di artificial and di material world. Di men dem, 'cause dem men deh and Bill Gates and di men friend dem weh deh pon Titanic slowly a sink. Yeah. Dem deh pon di ship wid dem slowly a sink and tell dem don't kill her although she a do wrong. Alright. Don't kill her although she a do wrong. Dem seh, yuh Scanner seh. A dem teach her. Don't kill her although she a do wrong, because dem teach her and show her. So what? Children live like what they learn. Learn. So what dem heights up, that dem a go do. Focus. Yeah. So right now wi just deh seh fi wake up, focus. Yeah. Yeah, yuh won't get eat by di locust. Shake up and wake up. Shake up and wake up. Tell dem again, Scanner. X amount of life. Tell dem again, Scanner. Shake up and wake up. Yeah, shake up and wake up. Billions of life so far, every time. Wi can't stop, so long. Never, never, never. Stop. Never, never. A greatness yuh a do, and more life yuh a give. Yeah, man. All right. Simple as yuh see yuhself, yuh a great one, man. All is great fi yuh have life. Yuh a great one because yuh seh life. Yeah. And yuh secure life. Not yuh alone life, yuh know. Yuh secure a lot more people life. And keep it on a balance. So great, Scanner. Deh. Yeah. Wi deh fi what? Now yuh get everything. Yuh get di mineral dem yuh get. Wi nah deal wid no pillion or no Babylon killer or, and wi deal wid a thing dem. Food. Yeah, man, nutrition. Dem thing deh a go weak mi up, man. Yes. One body, di good one, nutrition. Yeah. Nutrition, which is di general bring in some nutrition. Yeah, man. 'Cause mi carry a thing fi yuh now, weh wi a feed wid di spirulina, di Irish mash, which is sea mash, di water veg dem, di water cushion. Yeah, wi nah drink no pot. Alright, mi tell yuh something. Wi nah drink no porridge. Yeah. Sip. And yuh see di sip dem now, bwoy, wid di Irish mash and di spirulina, wi a give yuh back mineral, 90 essential mineral. 90 essential mineral. Powerful life. Yeah, so right now, wi a build back this goodie yah, revitalize, centralize, organize di goodie one. Get up, fi rise up and what? Wi a build up back di bone dem. Yeah. Put on back muscle mass. Yeah. Yeah. Put on back tissue. Yeah. Yeah. Build back cells. Yeah. Revitalize electrical cell phone. Yeah. Yeah, because a ancient one from Alright. ancient time. And if yuh get di good, a morning time, when fi rise up, mek yuh get di sunlight, 'cause di vitamin D is essential right now. Di UV ray, UVA, UVB. And di life from di tree dem. Alright, so. So one now deh. Yeah. I plum. Well, yuh know, so, man, everything, man. I see weh I see it up, man. 'Cause wi just come forward and height up to deh. Yeah, man. And mek I have no great voice to live. Alright. I raise dem normal, yuh know, you. My lad, dem inna Asian warrior, man. Yuh know, yuh sound. Enough man, mi go look for what's on yuh. Dem nuh sound like this. Dem nuh sound like yuh, yuh know. Yeah, no. I just mineral yuh want now fi straighten up di goodie and rise up di goodie and I mek yuh sing good, man. As yuh seh, wake up and shake up, shake up and wake up. Ice life, yuh seh. Yeah, man. So, so yuh know, yeah, backing up. Forward. I'm glad mi come see the island now, 'cause we have the herbal line fi mix with it. Yeah. We have a rum and the red soda. See, and it to heal it up. Plus we have it now, we have a water. Drink it too, yuh know. Yeah, the one, yeah, man, the island, I make the island, which I didn't, and the label dem mi just come pick up. Sound so island full too. Yeah, mi seh a while ago, man. And sister tell mi seh if yuh drink it, and nuh bother itching, if I No itch. Itch a cough, a cap, 'cause when mi a mix it now with the herbs oil now, yeah, with the natural castor oil. When we drink castor oil, coconut oil, yeah, and some oil from rosemary and the thing dem when we make. Yeah. Coconut oil with all the natural coconut oil. Boil dem inna it. Natural, everything yuh get natural now. If we can get some real quingy, fi get some oil out like that, boy. Yeah, mi seh, man. Bend up one dem, yuh know dem bend up coconut oil, dry up and real look like it nuh good, but it ready. Alright. Proper dem. Well, man, like, yuh know yuh stuff, so yuh easier fi deal with more than some ones, yuh know, 'cause some ones a frowns when some ones a frowns when we take certain things, dem a, yuh know, man, well, Killer energy. Killer bean, man. Seh killer bean, dem deh bout nuff. Live bean, mi a seh. And then, yuh know, life, man. Yeah. Yeah. Go for positive, yuh know. No, well, that energy deh we a look for. Yeah, once yuh have that energy deh, that energy deh we work with. Yeah. Because I know one, it just want things, no, mineral fi a strength body good. Yeah. Build back, as mi seh, cells and tissue. Yeah, yeah. If yuh nah eat food weh make blood, yuh know. True, true. No life nah go produce. Without blood. Without blood. So the blood is what? Life. Is the life. Yeah. And once yuh have feed the blood, yuh have feed what? The life. So the body will melt back cells. Yeah. Or make, create back cells, and the cells a go do dem work. 'Cause cells a the work, man. Yeah, yeah. So we a go eat some, give him some blood food deh now. And blood food a go create back the stem cells dem. Yeah, all joints and bone. And the stem cells dem now deal with him bone marrow, him plasma, strength back the bone dem, tissue, yeah, and give him that energy deh. And again, the eyesight. Talk alone right now. But the daughter seh she look mi eyesight, mi eye look away, and mi seh, but mi see the eye look strong, man. The eye dem firm. Yeah, man, 'cause, yuh know, yuh see life inna the eye deh. Yeah, come put more life inna eye. Dem know seh it go energy to energy, man. Cosmic energy, the energy, yuh know. When we go so and touch a ones, yuh know, yeah, pass, we a pass on current. Yeah. When yuh touch a one, yuh know. Natural. When dem a talk about social distance, we nuh inna that. 'Cause if yuh don't deal with social distance, I wouldn't touch you. No. Yuh understand mi? Because what? Ice, ice life. We a ice life, we a current, we a current being, electrical being. So current pass from one stage to a one. Man sharp man, man sharp man, iron sharp iron. So right yah now, revitalize. That's why we seh Umoja, day of unity. Aye, aye, Umoja. Day of unity, Swahili. Swahili language, 'cause enough I and I people, we don't know the language. We a study, we a chat white man English and white man Spanish and French and dem thing dem. And we don't know about the Amharic, the Swahili, the Yoruba. See? Ice, we ice up life. Yeah. And every man, from yesterday, mi a write a tune. Mi a write a tune, how long mi write it. And we call we daughter, we nuh call dem seh, we seh Ayata. Ayata. Ayata, yuh tune. Yuh go, Ayata. From the first time mi see yuh, likkle girl, Ayata. From a million mile away, yuh couldn't see why I adore yuh, Ayata. So close and yet so far, mi hear fire come seh Ayata. Mi seh, Umoja. Holy Emmanuel I, King Selassie I. Umoja. Alright. Snagga Puss. Homo nature, Snagga. Yeah. Yeah. Homo nature. Homo nature of life. Yep. Our far life. You're the man full of energy. Homo nature full of life, huh? The energy we carry come here now, yuh just feel excited and feel great in Iowa. Alright. So, yuh know, the sinews dem a build forward strength. Alright, there yuh go, man. There yuh go. So, we get with this thing, yuh know. Yeah. Oil. Give mi the back. And once a man we can give a, the Empress can give a massage more time too. Yuh know, how round, yuh know, weh. The sister and we have some good people. Yeah, very good people. Now when dem can join, yuh know, dem rub the oil. Yeah. When dem carry that she do, yuh know, make sure oil mi down. Oil, yuh know. Yeah, man, 'cause the oil get back, the free up back the, and the cushion, she touch up with the Yeah, man, everything, man. Once she know fi do everything, she have everything. Yeah. 'Cause she know for what? Morning time sip. Yeah. Then Di smoothies, di green juice, yeah, di whole ting now, 'cause dem ting deh a food, mineral. Stone man seh dem want mi fi start drink up some greeners. Di greeners, man. Well, mi carry a ting wid di green spirulina, di sea veg. Just pull every likkle pollution, yeah, around it. It lick out pollution and clean out every toxin, every metal out of di goodie. Yeah. You understand? Any pollution, yeah, man, it a recreate yuh system. All yuh haffi do. Just one ting mi haffi teach yuh now, di deep, deep breathing, it name deep breathing, which is learning fi breathe back from di diaphragm to gain back di strength. Seven chakra, from di seven chakra. From di foot come right down to di toenail. Right, so yuh have a inhale, inhale. Yeah, I inhale. Yeah. And keep it on a go on. Yeah, but when yuh do it, yuh relax now. Yuh mek di breath go straight down to di navel of di body. Alright, watch I and I how I do it. See it, watch di belly. When I inhale. And a food mek yuh nuh stout. Look now. And dem way dem. Look. Yeah, well, a natural ting. Now I inhale, look. In, hold it. Out. So when yuh go out, di chest go up. Yeah. When yuh go in, di belly come up. So yuh haffi practice dat. Yuh haffi practice it. Just practice it when yuh one breath, it go down. Yeah. Yuh know fi, yuh know. Sometimes when we do dat, yuh know, we feel a likkle idiot feeling, yuh know, if yuh run. Yeah, but through yuh breathe under di rib cage, yuh know, breathe from di diaphragm. Yeah. So yuh haffi breathe back. Ice all of dem. Yeah, yeah. Di diaphragm. Great to know di ting, yuh know. Yeah, man. And yuh have strength, 'cause yuh see yuh can move yuh body. Dat good. Goodie. Yeah, move di goodie. Mi love di correction. And I slide it all over di bed. Yeah, well, well, yuh nuh afraid to drop off a bed, youth. Well. Yuh nuh afraid. Sometimes we turn all di bed down so, and next time we turn it down so, I alone. Alright, we soon forward. We a go fi di mineral. Mineral. Yeah, yeah. Yeah, for real. And when mi seh a most man mi go look so, dem know, him remind mi of a elder name Willie. When mi used to tek care a Port Royal. Yeah. Same way him look. But him a move, Willie coulda, Willie neck coulda move. Okay. Willie foot, him can't move him hand or him foot. Yeah, and we build up Willie. Yeah. Weh yuh talk bout, man? Feed him wid nuff mineral. Aye, aye. Give thanks and praise, you know. Yes, like, long time no see, you know. Well, what goes around comes around. Nah, go post. Yeah, power. Yeah, dis we use a roam di ghetto dem and everywhere. Dem call it ghetto, di planet. 'Cause we nah follow nobody and seh ghetto and inner city. Inner city and dem fuck wid dem. Planet. We move round pon di planet. And di pack a ice mash yuhself? Mi have loose and mi have, and di mash weh mi need a di colored one. Nuh di likkle one colour mash weh unu know. Unu know di red mash, di purple mash weh dem a dye a foreign and a sell. Understand mi? Organic mash. See dat mash yah? Di real mash, it have colour. See di one weh di people dem use deh, di one. But dem don't know di colour, di purple and di brown and di carbon. So di real mash, 'cause dis one. Seh bwoy, I get thick too. Yeah, yuh boil it and it turn gel. So much it. Yeah, yeah, yeah. Yeah, dis now family price. Yuh nah talk di price pon camera, family. Seen so, dis is di sea mash, original mash. Di original name dem call it algae. Algae mean anything weh grow inna water, which is oxygen, food. 'Cause man a feed pon food, we a rob oxygen from him body. True. So we a feed di food, di goodie now wid oxygen food, we build up back, build back energy, yeah, revitalize, re-energize. Yeah. Yeah. So, we deh, and we a tek out some food now. A food we a tek out fi scanner, yuh know. 'Cause mi go, di man powerful is a shame. Yeah, for real. Scan mi out. Yeah. Mi feel di energy, man. Mi feel di energy. Once yuh arrive. Feel di energy. So, dis one, dis a one weh yuh can drink wid him fruit juice. Scanner, scanner. We have di banner. Yuh want it here by mi? I go fi di spirulina. That's of life now, I think call. See dis now? Di painkiller dis. Dis we call it di cosmic food. See spirulina, yuh see him green? Yeah. Spirulina dis now, dis give Di goodie all mineral, iron, calcium, chlorophyll, iodine, B12, omega 3, selenium, magnesium, potassium, B12, lutein, niacin, all mineral dat di body need, a eat dis. Wi call it what? Algae pool. And dis now, mi a talk bout, dem have a ting name Maggi chicken noodle soup and Grace Top soup. Well, dis Snagga Spragga instant super soup. Di super ball soup. A teaspoon a dis to a cup hot water. Or if a man a cook him yam and banana and pumpkin and him cho-cho, a teaspoon a dis, and yuh smell di rawness a di ocean, cause a life force dis, dis give mineral, dis give nutrients. So di moringa seed, yuh feed pon dem three deh, wah crazy energy to di goodie. True. Mi always eat dem, yuh know. And wi a go fi di blood builder now. Blood builder deh now, wi upgrade di body. Upgrade di goodie. Scanner seh don't seh body, Scanner seh goodie. Goodie. Love di energy a Scanner. Yeah. Scanner good, yo. Yeah, man. Yeah, yuh know, anything fall down, yuh can't get up. And wi nuh dead, weh wi seh? No dash wi weh. Wi nuh dead. No dash wi, nuh call it duppy. Let mi steam with all di vegetables. Wash him off and soak him and cook him up with di vegetables. Everything. Watch ya now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.